Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah dan yang saya muliakan. Setiap kaulâ bân ajunan, arapa è budi, jâ? Nah, sè manjheng èsoro toju'. Toju' adâ' remma cè' semma' ka tembok, kan ta' adhâng tembok mon sè cè' semma'an, jâ. Kaulâ manjhengnga bhâi ghi. Kaulâ manjhengnga ghi. Wis, la marè manjheng kaulâ. Kèng lè tekka hajhât kan bâ ghellâ' èsoro dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ero, kaulâ soro manjheng. Kan la marè manjheng, berarti marè ghi nekkanè sampèyan ghi. Mon èsoro manjheng abit, kaulâ mon manjheng abit ta' kowat. Pernah kecelakaan, dhâddhi manjheng abit kaulâ ta' kowat. Iyâ makè asèla mon abit ta' kowat. Kèng mon pang-tapangan abit. Bah, maksodda istirahat. Adâ' iyâ kennengnganna bâdâ remma. Tèngghâl sabbhâr, Ka', è bâdâ remma, Ka'. Mangkana mon sè jhâu dâri tembok toju' pagghun ngatèla'. Mon sè semma' tembok nèka toju', iyâ èlang katon kodhu ngetthok. Ghi tèngghâl dhiddhi' èdhâng ghi, dhiddhi' èdhâng ghi. Bânnè tempatta sè kalèro, sè ceramah kènè' ghâllu. Jhâ' sakènga sè ceramah rajâna padâ bi' panggung rèya, dhu iyâ kan. Tapè mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlân manfaat, ghi. Pon, saya ulangi. Setiap kaulâ bân ajunan, setiap manossa, nèka pastè terro odi'â senneng, odi'â bhunga, odi'â jembhâr. Bhender? Sampèyan terro bhunga'a? Terro bhunga'a? Padâ. Apa nyangghu ka rompèyan? Rèken ko' nyangghu terro sossa'a, dhi. Rèken cè' bhughengnga ko'. Sadhâjâ orèng nèka terro bhunga'a, hadirin. Terro sennengnga, terro jembhârâ. Sadhâjâ nèka. Cuman, carana entar ka bhunga, ka jembhâr, ka senneng nè, cara berpikirnya manusia itu beda-beda. Dhâddhi, mon masalah senneng, sadhâjâ terro sennengnga, terro bhunga'a. Kèng setiap orèng mèkkèr bhunga nèka bâdâ è ka'dimma, nèka tiap orèng ada yang beranggapan bahwa bahagia itu terletak pada sebuah kekayaan. Mon soghi, bhunga, tekka hajhât, bisa mellè sè èkaterro, odi'na jembhâr. Karna mèkkèr bahwa bhunga bâdâ è soghi, akhèrra orèng nèka sadhâjâ usaha terro dhâddhiyâ orèng, apa-napa? Mon soghi bhunga, mon soghi jembhâr, mon soghi tekka hajhât, terro napa'a bhâi bisa mellè, romana rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, pabri'na rajâ, binèna. Sapa jâwâb rajâ ghi' bhuru? Dhâddhi mon soghi nyangghuwâ binè drum bi' emme. Bapak Ibu hadirin, torè ghulâ bân sampèyan mangkèn mèkkèr sakejjhâ' ghi. Torè ghulâ bân ajunan mèkkèr areng-sareng. Apakah benar bahwa kaya itu akan menjadikan bahagia? Bisa èngghi, jhughân bisa, cuman secara logika, mon pas senneng nèka coma èkaollè kalabân soghi, sakamèrè nèka palèng sè senneng coma kapètto' otabâ katello. Kan bânnya'an sè malarat. Iyâ, ghu cambur potongan nè, Bung. Kan padâ bân sè neggu' mik, padâ malarat jârèya. Kalau bahagia itu diukur dengan kekayaan, Maka di Pasuruan ini mungkin yang bahagia cuma puluhan orang. Dari jutaan orang yang ada, mungkin cuma bârâmpa polo sè soghi. Berarti cuma nèka sè senneng. Rèken sè laèn pas ta' senneng, rèng. Kan sanèka pemahamannya. Mon bi' ghulâ èkèr-pèkkèr, justru orèng nèka mèkkèr kapan soghi nèka senneng, kapan soghi bhunga. Mon bi' ghulâ èpèkkèr, justru sajân soghi orèng nèka bânnè sajân senneng, tapè sajân ruwet. Sajân soghi, sajân... Ta' parcajâ? Torè, kita buktikan. Empèyan sè entar ka kanto, sè soghi ngèbâ mobil, sè malarat adhârât. Saamponna toju' è kanto, sè ngèbâ mobil kèr-pèkkèran. Èngghi, kan? Tako' èkennèng senggol, tako' terkep, tako' natap, tako' berrèt. Sè soghi kèr-pèkkèran ka mobilla, sè adhârât ngèddhâ, deh. Apa sè èpèkkèr? Empèyan sè soghi entar ka kanto, è bengkona è lomarina bâdâ emmas, è lomarina bâdâ pèssè. Dâpa' kanto sampèyan makè ngèdingngaghi pangajiân, ta' mèkkèr ghulâ, mèkkèr, "Adhu, èkoncè enjâ' roma engko'. Èkoncè enjâ' ghellâ', yâ." Sè malarat, makè labângnga èbukka' dâpa' kanto, ta' apa-apa lo kèr-pèkkèr. Bhender. Mèkkèrè èlang, jhâ' malèng maso' ka romana sè malarat, malèngnga ta' tèghâ. Nangès malèngnga tènè, serrè. Sponsor. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon jelas, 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 ghi. Sampèyan sè ngèbâ kalambhi arghâna 3.500.000, bân sè ngèbâ kalambhi arghâna 80.000, dâpa' kanto tennangan sè 80. Mon sè 3.500.000 bân toju'â è bingkèr. Mon sè 80, dâi. Torè. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr, mon èkèr-pèkkèr, belum tentu soghi nèka ngèbâ senneng. Bisa saja sajân soghi, sajân sossa, sajân soghi, sajân ruwet. Jelas èngghi? Empèyan pas adhâbu, "Yâ enjâ' pagghun nyamanan soghi kèya, kana'. Mon soghi andi' mobil." Orèng andi' mobil senneng nèka, hadirin. Nèka mon lakar abâ' sesuai bân kabhutowanna. Sampèyan andi' mobil èpadâmma'a mobilla? Ebbanna tho' 800.000, yu. Mon leddhu' ro ebbanna 800, kalowar sampèyan ngèssè'è bensin 250. Mon ghi' nompa' tol tambâi polè 150. Ebban leddhu' 800, mayu, ta' la 1350, yâ. Empèyan, bah, makè andi' mobil dâ' emma' sampèyan. Entara ka' kemma ghâllu, ra, ghâllu. Biayana satu kali berangkat 500.000 empèyan. Andi' mobil, angghâ' bhunga. Dâ' emma' empèyan. Hah? Entar ka sabâ. Entar ka sabâ ngarè' ngèbâ mobil sampèyan. Sapèna sataon èjhuwâl abâdhâ nèng 350.000. Laèn pajhegghâ, mobilla mangkèn pajhegghâ rata-rata 4 juta, 5 juta. Mon sampèyan Pajero bârâmpa, Pajero nèka bisa 7 juta, 8 juta. Mon ta' nangghing jhuwâl sabâna, yâ. Burung sè ngarè' amarèn. Ngarè' akatanan sapa mon tanan la marè èjhuwâl ghâbây pajhegghâ mobil ajâ. Ngarè' katananna orèng. Anggapan bahwa kebahagiaan itu berada pada harta, sehingga karena mèkkèr mon soghi nèka bhunga, Manossa nèka ta' lagghu, ta' sèyang, ta' malem, pèssè sè ètabâng. Bhender? Tor kadhâng sampè' tabhâlik. Koca'na sè alako kèng terro nyamana ngakan, tapè bi' sè alako tèghâ ta' sempat ngakan. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Cè'èpon sè alako kèng èghâbây saradda ibâdâ, tapè bi' sè nyarè sarat ibâdâna ta' èkalako. Èngghi. Bhâdhân mon ghi' sehat, bhâdhân èpanyarè pèssè. Kapan pèssèna bânnya', pèssèna èpanyarè sehat. Orèng ngamengngè. Mon kadhung lopot, pèssèna tadâ' èghibâ tamba sehatta ghi' ta' abâli. Bânnè ta' ollè alako, jhâ' jhâ-ngajhâ. Mon bâktona tèdung, tèdung. Mosèng, torè, onèng mosèng sampèyan. Jhâ' mendheng ka engko'. Papèyar bi' ko' marèn. Mosèng nèka rè karna lakona malem, mon malem nèka aghâlâjâr nyarè kakanan, mon sèyang tèdung saarè ro, Ka'. Bhâbhuru. Dhâddhi bisa abhidhâ'aghi antara sèyang malem. Manossa nèka bâdâ tor kadhâng mon kadhung kalèro, ta' tao bhidhâna antara sèyang bân malem. Jhâ' kol 11 malem pagghun alako. Bânnè kanto, tapè nèka Bhângkalan. Mon Pasuruan, Sara'an. "Wa ja'alnal laila libasa wan nahara ma'asya." Dhâbuna Ghustè. Lha bi' Allah la èghâbây malem nèka untuk sampèyan istirahat, sèyang nèka nyarè lako. Sanèka lho, malem alako. Alako. Olahraga? Ah, olahraga. Macol. Sapa andi' lakè rè, yu? Konè'è pamolè kadâ' rè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang beranggapan dengan kaya akan bahagia, dengan punya harta dia akan senang, tapi secara kenyataan, tor kadhâng orèng nèka, hadirin, jân andi' pèssè bânnè jân bhunga, tapè sajân ruwet. È Bhângkalan bâdâ orèng soghi, Ka'. Dia penghasilannya satu bulan 700 sampai 1 M. 1 M nè mon kabelli cendhul ngambâng ka mèrè rèya. Banjir. Ini penghasilannya 700 juta sampai 1 miliar per bulan. Bi' sèttong kèyaè è Bhângkalan ètanya'aghi, "Kadhi napa rassana dhâddhi rèng soghi, Ka' Towan?" Ajâwâb nèka, "Ampon, Kèyaè. Ghulâ ca'na orèng nyaman, Kèyaè. Ghulâ bi' sè mèkkèrè input, output, perusahaan nèka tako' ta' jhâlân, gaji karyawan, sè mèkkèrè stok, sè mèkkèrè produk. Dân ghulâ sampè' mangkèn, Kèyaè, malem nèka mon ta' ngontal pil tèdung, ta' ngèddhâ, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ nèka mon tèdungnga nèngghin ngontal pil tèdung, arghâna 250.000. Mon ta' ngontal pil tèdung, ghulâ meddhem kol 8 sampè' kol 2 malem pagghun cer-kècèran." Dhâddhi, soghi hasilnya per bulan 1 miliar. Kèng mon terro tèdungnga nèngghin ngontal pil tèdung. Ghu ta' mennangan rèng Kemèrè rèya. Rèng Kemèrè jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Arapa? Ngèdhâ tok. Allah, nemmo rapa tèdung, jhâ' pangajiyân ngèdhâ, deh. Bhender, bhender. Ah, ta' langghi. Sampèyan sobbhuna nèngghin jâgâi. Tor kadhâng talempas. Sè andi' pèssè miliaran nèka lho ta' tèdung mon ta' ngontal pil. Sampèyan nèka mon ta' èjâgâi ta' ngèdhing. Nè'madhân kamma, nè'madhân sampèyan sè bisa tèdung. Ghâi nampa pèssè 1 miliar mon ta' bisa ngèdhâ. Dinah makè ta' andi' pèssè kor tèdung ngetthok. Mè' pola po'-capo' ta' jâgâ. Anapa ghulâ soro toron, Kè? Oh, enten. Berapa? Ghulâ soro pidato 3 jam. Mon 3 jam jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa. Ah, cokor bâdâ solar, makè sampè' sobbhu ta' kèra ambu. Dud, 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 iyâ. Hah? India. Nèka acarana imtihan, masa èberri'â India? Lenten mon imtihan nèka, makè lagu lo' napa sè penting mengandung nasehat, ngghi. Mon lagu India kan lo' cocok èbâ ka imtihan, ngghi kan? Mon mengandung nasehat ta' napa, èkèdingngaghi pottrana saè, ètoro' dhâddhi ghânjhârân. Jhâ' sampè' dhika loppa. Dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hantum jawahum ghi. Adâ' ngalto'. Lè temmo ponakanna Salman Khan èco-koco na kan. Pola la ngonjhâng artis bhâi molèya, ko'. Jhâ' ghulâ pidato lè satengnga jam pas soro nyanyi, ta' apotongan ustad sakalè dâ' iyâ, ko'. Apa kèng polana ghântheng nyangghu artis? Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi lagi. Banyak orang bahagia itu ada di kaya. Bânnya' orèng mèkkèr bhungana bâdâ è soghi, sampè' sadhâjâ orèng nèka jhungajhâ sè terro bânnya' pèssè kèng terro sennengnga. Padahal, mon bhunga nèka bâdâ è soghi, justru ca'èpon ghi' bhuru sajân bânnya' bhârâng, sajân bânnya' pèkkèran, sajân bânnya' pèssè, sajân bânnya' ruwet. Bhender. Nomer duwâ', mon bhunga nèka bâdâ è soghi, berarti orèng Pasuruan nèka sè bhunga coma bârâmpa orèng. Laènna ta' kèra bhunga karna bânnya'an sè malarat bân sè soghi, ta' ènggi? Terus, di manakah bahagia itu yang sesungguhnya? Dan apa caranya agar kita menjadi orang yang bahagia? Inilah pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara berikut ini. Tarik sis, ko'. Pon. Dan kaulâ mangkèn bâdâ adhâbuna Nabi Muhammad. Operator, nyo'on ihu patadâ'. Ihu. Ihu efek patadâ'. Ma'lè sowara kaulâ ta' lembu'. Cek. Ah, kan tiyar. Mon tiyar kan nyaman, dâ, Ibu. Cek. Tes satu, dua. Teh satu, kopi dua. Iyâ, ngetes, berarti jerna' sowara kaulâ, pon. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah. Terros sakalangkong, terros maso' sowarghâ bân lon-salonna. Kanjeng Nabi adhâbu, perhatikan. Ternyata bhunga nèka jhâlânna bâdâ empa', hadirin. Bhunga nèka bâdâ empa'. Sèra orèng kamèrè sè nyarè bhunga? Empa' nèka. Mon lopot dhi empa' nèka sampèyan ta' kèra bhunga, makè bânnya' pèssèna ta' kèra bhunga. Mon lopot dhi empa' nèka sampèyan makè bânnya' dhunnyana ta' kèra bhunga. Nabi Muhammad sè adhâbu bhunga nèka bâdâ empa' nèka. Sehingga sèra saos, mèskèn, andi' jabatan, ta' andi' jabatan, terkenal, ta' terkenal, paraddhu, ta' paraddhu. Kor andi' sè empa' nèka bhâkal bhunga. Sehingga sè hadir nèka sèra saos, kor empa' nèka andi', sampèyan bhâkal bhunga. Bi' kaulâ sè empa' nèka èkabâlâ'â, mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ andi' sè empa' nèka, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhunga kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Mon lopot dhi empa' nèka, ta' kèra bhunga sampèyan. Ca'èpon ulama, "Tarjun najata wa lam taslik masalikaha, fa innan najata, fa innas safinata la tajri 'alal yabisi." He, sampèyan sè terro salamet, sampèyan sè terro jembhâr, sampèyan sè terro bhunga, kèng ta' lèbât ka lan-jhâlânna bhunga bân salamet, fa innas safinata la tajri 'alal yabisi. Kebahagiaan itu harus lewat jalannya. Mon sampèyan terro bhunga tapè ta' lèbât lan-jhâlân bhunga, ketahuilah, kapal itu tidak akan berjalan di padang pasir. Mon terro nompa'a kapal, kodhu ka aèng. Apa-napa? Bâdâ jhâlânna. Mon terro nompa'a karèta, kodhu ka rel. Jelas? Mon terro nompa'a mobil, kodhu ka aspal, jhâ' bâ' ka sabâ, ajhâ' traktor nyamana. Jelas, jelas? Padâ bhunga nèka empa' nèka, mon lopot dhi' empa' nèka ta' kèra bhunga sampèyan. Pabânnya'è pèssèna, pabânnya'è dhunnyana, patènggi'i jabatanna, kèng mon lopot. Abi na'-kana' nyengghu kancana polana nè'-kènè' kèya ko'. Eh, engko' rè ma' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Allah, maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' mellas, Bu. Kaulâ toman ceramah è Madhurâ pagi, bâ'dâ dhuhur è semma', dhâddhi kaulâ istirahat è masjid, pang-tapangan tang ngèddhâ kaulâ. Dhuhur èntar rèng kampong pas èjâgâi. Cong, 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 jâgâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Empa' nèka jhâlânna bhunga, sèra sè lèntara ka bhunga kodhu lèbât jhâlânna. È tèmor nèka bâdâ pertigaan. Nganan, warung makan. Kacir. Iyâ, kor la ngardhâr, boyo. Kanan, warung makan. Kiri, WC umum. Sampèyan lapar, entara ka bârung napa entara ka WC? Mon entar ka WC, sè la ta' kennyang, mencret sampèyan marè. Bâbâdâ jhâlânna. Lah, bahagia itu ada jalannya. Mon terro bhunga, bâdâ carana. Napa jhâlânna? Napa carana? Perhatikan, Kanjeng Nabi adhâbu, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Empa' nèka bhungana orèng. Sèra sè terro bhunga'a, kodhu lèbât empa' nèka. Mon lopot dhi' empa', ta' kèra bhunga. Nèka mafhum mukhalafana. Jadi, mantuknya, sèra sè terro bhunga'a, empa' nèka. Mon lopot dhi' empa' nèka, makè sampè' kèyamat korang 2 arè, mon lopot dhi' empa', ta' kèra bhunga sampèyan. Sè empa' nèka mandhâr andi'â kabbhi bi' ghulâ èkabâlâ'â. Amin. Sèttong, ponapa sè ènyamaè bhunga nèka? Apa kebahagiaan itu? Satu, antakuna zaujatuhu sholihatan. Orèng nèka mon terro bhunga'a, rèng lakè' mon abinè, binèna teppa' ka sè sholihah, otabâ rèng binè' alakè, lakèna sholeh. Itulah bahagia. Nabi Muhammad, mon terro sennengnga sampèyan kodhu abinè sè raddhin. Enten. Anapa ma' bânnè raddhin? Sèttong, raddhin nèka temporer, bâdâ bâktona. Mon abinè marghâ raddhin, sè bhunga ketika ghi' ngodâ, kapan towa èlang bhungana. Karna orèng nèka raddhin ghi' ngodâ. 20 raddhin, 30 raddhin, 40 raddhin, 50 semmo raddhin, 60 nga' din-dâddin. Bâkana obâ. Jadi kalau menikah bahagia karena cantik, waktu muda dia akan bahagia, mon la towa ta' kèra bhunga. Arapa? Raddhinna èlang. Karna mon la towa nèka bâ' lakè' laguna, mon ghi' ngodâ kan, "Masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Èngghi, kan? Nèka mon ghi' ngodâ tèngghu, mon la omor 60, bâ' lakè' ghu ta' laèn laguna. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro' kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Nyambit kompoyya, tanda-tanda mati, hati-hati. Abâ' iyâ, Bu'. Makana Kanjeng Nabi tidak menyatakan bahagia itu cantik, tidak. Satu, cantik itu temporer. Jelas? Kenapa kok bukan cantik? Lebbi mangkèn zamanna skincare bân MS Glow. Mangkèn nèka hadirin napa-napa polè orèng ghâlânon, sapè èbeddhâ'i raddhin. Apalagi pakai kamera yang tinggi, ngghi? Nèka mangkèn pakai filter jhâ' makè celleng potè. Makana mangkèn ghâ bânnya' rèng binè' duwâdâ. Dâ'remma rèng binè' duwâdâ, mon èkatèla' foto profil, adhu, raddhinna. Atemmo aslina, adâ'. Itu namanya cewek duwâdâ. Atèla' fotona, adhu, orèngnga adâ'. Lu ma' bilang èngghi, Pak Tinggi. Pengalaman berarti. Sudah berapa kali lihat profil ketemuan sama orangnya sampean? Ngako, Bu Ebun bâdâ, Bu Ebun. Pak, rajina noro'. Kala' tako' mello, Pak Tinggi, rè, Mas. Ngaku, ngaku. Lah tadi bilang, "Èngghi, èngghi," kok. Ini pasti pengalaman ini. Mar, empat okara marèna bân Bu Tinggi rè. Sudah berapa kali ketemuan? Enggak. Hah? Istri punya berapa? Satu di Pasuruan, satu lagi di mana? Duh, arèng, para' ngaku arè. Arah, Bu Tinggi, nanti periksa HP-nya. Ini sudah mulai membahayakan, Pak Tinggi. Cang Pak Tinggi, mè' ngonjhâng dhiyâ kana' èko. Oh, berarti yang ketahuan masih satu, ya? Apa iya, èko? Yang tidak ketahuan ada berapa, Pak Tinggi? Arah, mello sè nyambidhâ rè, enjâ' la ta'. Bherri' tisu ghâllu, tako' ka Bu Tinggi rè. Ma' èghibâ Bu Tinggi. La ngala' ongghu ka tisuna rè. Bu Tinggi, Bu Tinggi, sapora, sapora, aghâjâ' ghi. Ghâjâ', dhâggi' bi' empèyan nyangghupi HP-na. Sapora, Pak Tinggi, ghi, sapora, ghi. Aduh. Bu Tinggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Aduh. Sossa teko ya mbok molèna. Pon Pak nelpon Babinsa. Jhâ' pamolè jâ' okom ya kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Buh, korang 20 mennit la. Allahumma sholli ala Muhammad. Kata Rasul, bahagia itu bukan cantik. Bânnè, hadirin. Bi' ghulâ mon èkèr-pèkkèr. Nah, beri jalan, beri jalan. Oh, Bu Tinggi nèka. Bu Tinggi. Tabâng, Pak Tinggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi bhungana orèng nèka bânnè marghâ bânnya' pèssè, tapè marghâ mon binè andi' lakè, lakèna soleh, mon lakè andi' binè, binèna soli. Nèka bhunga nèka. Bânnè raddhin, bânnè. Makè raddhin, bi' ghulâ kèr-pèkkèr rèng lakè abinè raddhin bân rèng binè alakè ghântheng. Ternyata raddhin bân ghântheng nèka coma onto' èpatao ka tatangghâ. Èngghi, kan? Èghibâ ka pasar, èghuncèng gawat polana raddhin, èghibâ ka acara, angghâ' polana lakèna ghântheng. Eh, ternyata pantèdhungnga è roma lampu èpatè'è. Lè kan makè ghântheng lo èkatèla mon èpatè'è jâ. Dhâddhi kèr-pèkkèr ghântheng bân raddhin coma onto' èpatao ka orèng. Mon è roma tèdhungnga lampu èpatè'è, makè potèyangnga apa binèna sampèyan mon la lampu èpatè'è nang ghin raghâ, Ka'? Èngghi, kan? Mangkana hadirin, karena bahagia itu bukan karena cantik, bukan karena tampan, tapi karena baiknya perilaku dan akhlak. Coba tèngalè, kan bânnya' pasangan mangkèn ta' patè setel. Sè binè' rowat, ènte' ghâllu. Èjhung adâ'i. Sè binè' rowa din, sè lakè' jhubâ'. Bâdâ, kan? Empèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Eh, arapa makè jhubâ' mon masenneng? Eh, cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan. Tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman? Makè jhubâ' mon paratèn. Makè jhubâ' mon orèngnga ta' kasar. Perhatian, ajâgâ. Arapa makè jhubâ'? Makè ghântheng mon takaè' tho'. Ka bârâ' takaè', ka tèmor takaè'. Bân arè statussa binèna mellas malolo. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah? Eh, bhender, bhender, bhender kan, ghi? Ternyata raddhin bân ghântheng nèka coma mon ghi' nyarè èkabina rowa nyarè sè raddhin, nyarè sè ghântheng. Ternyata raddhin bân ghântheng nèka coma untuk èpatao ka orèng. Mon untuk èkapolongè compo' bânnè mas'ala raddhin bân ghântheng, napa cang tèngkana. Makè raddhin mon masakè'. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Bhender, Ka'? Makè raddhin mon masakè', sampèyan sengka sè molèya, raddhin, kèng tèngkana jhubâ'. Dina makè sè binè' ta' patè raddhin, sè binè' mon parlo bâ'-jhubâ', mon parlo sè binè' celleng, kèng masenneng mon sè lakè' dâteng mèsem. Ghi' lagghu sè lakè' mangkata alako, sè binè' mèsem. He. Kol 12 sè lakè' dâteng atemmo bân sè binè', sè binè' mèsem polè. He. Lah sè lakè' kan mèkkèr, "Alhamdulillah, tang binè ghilâ, he, kowa." Adhu, èngghi. Eh, kan èngghi, kan èngghi? Binèna sampèyan raddhin, Ka', cè' raddhinna, raddhin. Kèng masakè'. Mon sampèyan mamala, sè binè' malaè. Mon sampèyan ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sampèyan acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' remma, yu. Oh, sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè, ko'. Sè binè' acarèta kèya, nyarètaè. Bâ ma' tèka abâto', yu. Mon tara ka pangajiân, abâto' ghâllu. Abâto' di roma, dâ' enna' ta' ghi' abâto'. Allah, ngartè ghulâ sampèyan sè entar nya'-bânnya' dhi bânnè niyat ngajhi, kèng penasaran. Sapa sè lo' tao? Jhâ' ghulâ kapan nombar ghi' buru pas koto, eh, mè' kènè' ongghu, lè. Arè cangkè' lakè' mon nè'-binè' laèn, eh, ghântengan aslina èko. Eh, jhâ' akopa' tang binè noro'. Eh, cabbhi marèn ka ghibhi tang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten lakèna sampèyan ta' ghântheng, Bu', ta' ghântheng. Mon parlo jhubâ', kèng mon ngoca' ta' kasar, tanggung jawab, perhatian, lo' cerrè'. Lakèna sampèyan ghântheng, sala ghântheng, soghi. Cerrè'. Mon akantha kasar, ta' perhatian. Eh, torè. Ango'an sè ghântheng apa sè jhubâ'? Nah, dâ' remma. Sossa theng-ghânthengnga ta' paju binè ghu'-lagghu' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba bi' sampèyan kèr-pèkkèr, pon. Coba bi' sampèyan ngen-angen. Kabhunga'an nèko ta' bâdâ, empèyan sè la ampon akaluwarga nèko ta' tennang atè nèka mon la lakè sesuai kalabân arepan, binè sesuai kalabân arepan. Makè ta' ghântheng, makè ta' raddhin. Kèng mon soleh bân solihah, itu akan membawa kedamaian, kebahagiaan. Betul? Èdu'aaghina, sè lakè' dhâddhi rèng lakè' soleh kabbhi. Sè binè' dhâddhi rèng binè' solihah kabbhi. Jelas, ènggi? Enten ta' soghi, Ka'. Lo' andi' pèssè. Kèng makè ta' andi' pèssè, sè binè' ta' bânnya' nuntut, sè binè' ta' mènta rèng-sabârâng. Anapa makè ta' andi' pèssè mon sè binè' bhâghus ahlakka, lo' ta' mènta rèng-sabârâng, sè lakè' ajhuwâlân, dâpa' ka roma lesso. Ètanya'aghi bi' sè binè', "Kadhi napa sè jhuwâlân, Ka'?" "Cè' seppèna, Lè', sala ta' paju, pèssè èlang 50.000." Orèng binè' solihah pas nyambit, "Dhigghâl, Ka'. Dhunnya nèka bâdâ bâktona dâteng, bâdâ bâktona èpondhut. Pèssè nèka padâ bân songot, ècokor mangkèn lagghu' tombu polè. Jangan terlalu risau terhadap memikirkan dunia, karena dunia ini bagaikan roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita." Maksudnya dunia kita yang, wah, kok. Lè'. Lah, maksudnya, lengki dunia kita ini loh. Ih, sebel deh. Artèna, orèng jhâjâ ta' jhâjâ malolo, orèng mèskèn ta' kèra mèskèn malolo. Mon koro mangkèn pèssèna sampèyan tadâ', dhigghâl mè' mangkèn bâjâna èpondhut lagghu' bi' Allah bâjâna èparèngè. Makè ta' andi' pèssè mon binè sanèka kandhâna. Tennang ta' tennang? Senneng napa ta' senneng? Tapè sè bâlânjhâ'â, Lè', ya' pèssèna karè nèng 30.000. Ta' napa pala bâdâna 30 nèka cokop. Masa' cokop 30, Lè'? Bu, nèka èpacokopa sataon bi' ghulâ, Ka'. Ghâjâ' bân jhebbhâr sampèyan ghi. Pas binè andi' oca' sanèka, jhâ' 30.000 cokop sataon. Kabelli apa, Lè'? Almenak, Ka'. Kalender. Bâ, mon kabelli kalender kan cokop sampè' Desember polè, kor ta' bi' rap-rap. Oh, lega atè. Sampèyan pas èsoro maso', torè dhigghâl èngghi ka dâlem, Ka'. Pas dhuli ngala'aghi aèng. Nèka aèngnga, Ka'. Anèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Bâh, maksodda tako' kopi susu sè Iyâ, yu. Ghâjâ' bân jembhâr. Thank you, Ka'. Jadi, bahagia itu tidak perlu mahal. Ta' kodhu pèssè, makè bânnya' pèssèna mon atokar malolo. Kan bâdâ, kan? Lakè binè soghi, kèng sè èkatokar pèssè. Mè' ta' terros ka sè malarat, jhâ' ta' toman adâ'-kandâ'ân dhunnya, mè' sè soghi atokar marghâna pèssè. Bâdâ, bâdâ. Soghi tapè pèrèng èpaghâgghâr bi' binèna, sè lakè du arè sè ngoca', "Ta' tè-ngatè, arè larang." Mè' soghi sakalè mon dhunnya èkamasalah. Bhender? Bânnya' rèng soghi sè èkamarghâna ka dhunnya, sè malarat, yâ dinah pala bâjâna pèrèng rè bhâsa, yâ bhâsa. Mon ta' sa-bhâsa, sè anyar sapa sè mellèya? Kan sanèka, ghi. Jadi, bahagia itu bukan karena banyak uang, tapi hati yang kaya, hati yang soleh dan solihah itu akan menjadikan kedamaian dalam berkeluarga. Mudah-mudahan itu adalah kita semua yang hadir kesempatan malam ini. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana Nabi Muhammad, "Fadhfar bidzatid din." He, orèng mon abinèya, mèlè marghâ aghâmana. Mon alakèya, pèlè marghâna aghâmana. Masalah aghâmana sè bhâghus teppa' ka sè raddhin, berarti teppa' du kalè empèyan. Kèng ompama bâdâ, enjâ' ta' patè raddhin, kèng aghâmana bhâghus, akhlakka beccè', kabin. Raddhin, kènènga' pappa'an ta' kaè. Bâdâ iyâ, yu. Mon sè binè' èyontal tok, bân arè èkakan tok, èghighiri tok. Bhender bâdâ, kan? Sè lakè' karo kèng atanya roko', ebbu, sè binè' sè nyambit molaè asar sampè' maghrib ta' ambu sakalè. Sè lakè' karo tanya roko', "Dimma roko' ta' dinna' rèya ghellâ', Lè'? Pola kèng bi' kakè rèng kessè." Sè nyambit dâ' anyabâ ghâllu. Mon ta' rèng lakè' kèng ta' èpèkkèr bân otek jâ jhângkonè binè tanya'aghi roko'. Karèna arapa engko' mon ngènjhâm kodhu man ngènjhâm roko', jhângko' ngènjhâm korè ka dâpor pa ta' èpèkkèr. Sambi sardibi kèng ta' mella' bikinna matana. Rèng binè' jâ bânnè kèng ta' lesso, ka' tèghur apa è dâpor kalakowan ta' rè-marè, dimma ra-kora, dimma bâ-ghubâ, dimma sèkè'anan. Jhâ' karo roko' pa kèng ghi' naghi engko' sè nyarè, arapa mon sardibi kèng ta' mella' ngara. Kakè karo mèkkèr colon tako' ta' ngokos, kakè jâ roko'-roko' Surya, Surya ghân saghâmè èbhu, saghâmè èbhu jhâ' mel jhuko' bânnè karo jhâ' kemma kèbuna ketor sasakalè kapan ta' ghâna bikinna matana. Eh, ca' kopa' empèyan sè èkoca' rèya. Oh. Sè lakè' ngoca' nèng tello keccap, oh, bu, tello jus. Mon la kadhung ollè ghighir pas enga' HP rosak. Onèng HP rosak, empèyan. HP jâ mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Sè bisa lakè' èpakènè', "Jhâ' jâ kajâ, Lè'. Dina, dina, jhâ' jâ kajâ, ta' nyaman ka rèng matè, mor." Torot! Bâdâ sè dâjâ. Maju sèttong kè conto, yu, dan ayu. Adhiyâ. Raddhin tapè nga' nèka, senneng sampèyan. Raddhin tapè nga' ghi' buru jhuwa senneng. Dina makè ta' raddhin kèng mon kandhâna alos. Huh. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Bânnè soghi bhunga nèka. Rèng lakè' andi' binè solihah, rèng binè andi' lakè soleh." Wuh, nèka tennang adâ' ghânèka, pon. Rèng lakè' makè è lowar ruwet, è lowar sossa, kèng mon maso' ka roma sè binè mèsem, èlang sossana. Bhender? Sanèka jhughân rèng lakè', Bu'. Tèngghi, Bu'. Ta' parlo soghi, kèng mon sè binè akandhâ, ya èkèdingngaghi. Dhâddhi nang ngèdhâ dâ, ya. Èngghi, kan? Loh, kadang-kadang wanita itu gak butuh solusi, butuh didengarkan. Tina ta' osa bherri' solusi, ajâ kodhu dâ', ta' osa la èkèdingngaghi, dâ. Oh, iyâ, ghândhi mongghu ghellâ', Lè'. Sapa mon nyajâm nyerrem, yâ, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 5 mennit, mah molè. Pidato itu 1 jam. Mon 1 tahun, nèka manto nyamana. Korang. È dimma toman ta' korang abit kakè, yu? Korang abit tedhok deh, nyelakan. Ta' iyâ korang abit, kok. Enga' tang binè kakè, yu. Bah, enjâ' kok mon ceramah, ro, ca'na nè'-binè'. Mon sakejjhâ' la marè kaè, kok. Bâ, ceramah, ceramah. Bâ nèka orèng bâdâ, tanya'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mertung. Nomor dua, ponapa bhunga senneng nèka? Sè nomor dua, wa auladuhu abrara. Orèng bhâkal senneng nèka bânnè marghâ andi' dhunnya, tapè andi' ana' sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng nèka. Nga' napa bhunga nèka? Mon bâdâ rèng Kemèrè, ana'na atoro' syariat Islam, ana'na abhâjâng, ana'na ngajhi, ana'na ta' ama'siyat, ka rèng towa atoro'. Nèka jembhâr, hadirin. Pasoghi'i sampèyan, pabânnya'è dhunnyana. Kèng andi' ana' tello' ètabâng polisi kabbhi. Sèttong marghâ narkoba, sèttong marghâ curanmor, sèttong marghâ binèna orèng. Empèyan makè bânnya' dhunnyana ta' kèra ngèdhâ tèdung. Dinah empèyan makè ta' andi' pèssè. Dinah makè sampèyan rèng ba-bâbâ, ca'na Kè Sattar. Rèng ba-bâbâ. Bâta kan Kè Sattar kan sanèka rèng ba-bâbâ iku. Maksodda rèng biyasa, rèng bu-abuwân, ca'na rèng Bhângkalan. Kèng ana' aro'-toro' oca', ya Allah, senneng napa ta' senneng? Sampèyan kollè lem-malem, neng-enneng dâteng dâri lako. Ana'na sampèyan, pas ètemmo asandhâng sajâdâ. Pas mangkat ka masjid, kollè lem-malem. Dâpa' ka masjid, pas odi' speaker. Pah, monyè sowara ngajhi nyaman. Empèyan makè lesso èlang lessona, ta' ènggi? ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. Ca'na bapa', "Dina, Cong, makè la otang ghi' ta' èbâjâr, na'." Kor kakè ngajhi dâ' iyâ, ènggi? Senneng napa ta' senneng? Embu'ung ta' bettah karo ngèdhing sowarana tho', berka' ka masjid, sakèng dâri bhungana, terro ngatèla'a ana' sè ngajhi, èbukka' labângnga masjid, adâ' orèng ghu ta' HP tompangngaghi ka mik. Dhâddhi bâghellâ' sè ngajhi flash disk. Alhamdulillah, masyarakat Kemiri, pottrana ajunan bâdâ è sèttong tempat sè insyaallah tempat nèka mencetak generasi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Asokkor ka Allah, sampèyan ana'na bâdâ è kanto bisa ajhâr èlmo aghâma. Raudhatul Ulum ada unit RA. Ènggi. Ada MI, ada MTS, ada MA, ada TPQ, ada Madin, Al-Miftah, Ula dan Wusto. Mon la bâdâ è kanto nèka sampèyan ta' osa kobâtèr. Pottrana sampèyan ta' osa abahas ka attas, RA saos. Makè èajhâri anyanyè kanto nèka. Kèng mon sè ngajhâri kèyaè, nyanyèna pagghun maso' sowarghâ. Paham? Jelas? Lè na'-kana' kènè' kodhu nyanyi, mon ta' nyanyi ta' bisa. Sampèyan bâ ngoca', "Apa sakola dissa karo èajhâri nyanyi?" Lè pottrana sampèyan sè RA nèka mon ta' nyanyi ta' bisa. Ghulâ nèka lambâ' taon 95. Kebetulan saya kelahiran tahun 89. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 17 taon. Sèra 70 tung. Mon 70 tung sowara ghulâ lo' tennyeng dâ' iyâ, Ka'. Mon 70 tung palèng ghulâ ceramah. Bapak Ibu hadirin, paramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan. Pora la. Pora la. Saya dulu waktu kecil, lambâ' ghulâ ghi' kènè', mangkèn kan pagghun kènè'. Lambâ' ghulâ ghi' kènè' nèka lakar la èajhâri nyanyi, tapè lambâ' nyamana bânnè RA. Bânnè. Dulu itu waktu saya namanya kelas sifir, Yai, kelas sifir. Baru setelah itu pas muncul TK, Taman Kerek-Kerek. Hah? Apa? Ya, oke, taman. Èngghi kan la padâ na'-kana' bân rek-kerek, kan? Marèna TK lalu muncul yang namanya PAUD. PAUD. PAUD nèka lakèna Bu'ud. Nèka molaè kelas sifir èajhâri nyanyi. Na'-kana' kènè' nèka mon ta' nyanyi ta' bisa apal. Makana kitab itu ada dua, ada kalam nasar namanya, ada kalam nazom. Nazom ini apa? Nyanyi. Arapa ma' nyanyi? Untuk na'-kana' kènè', untuk ibtidaiyah, anak-anak yang permulaan harus nyanyi. Kalau gak nyanyi gak bisa. Mon nyanyi, apal kabbhi. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani. Madin kelas 1. Kelas 2, abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kelas 3, kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kelas 5, fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu manha fihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Lah harus nadhom. Empèyan RA, Sè kènè'-kènè', ngghi kan, RA sè kecil-kecil itu. Mon pas èbâlâi, "Anak-anak, wahai orang-orang yang beriman." Ya, calèng, "Lucu, Pak Guru," palèng ghuwâ. Oh, bang ngajhâri, "Anak-anak, Nabi Muhammad itu punya ayah, nama ayahnya bernama Abdullah. Ibunya Aminah. Nabi Muhammad itu punya kakek namanya Abdul Muthalib." Pas tanya'aghi marèna, "Apal, Na'?" "Ta' tao, Pak Guru." Tapè mon ngangghuy lagu, bânnè karo ana'na, makè embu' ngapal. Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib, Khadijah, Fatimah, semua dari Quraisy. Itulah kisah yang penuh, yang penuh. Tepuk tangan untuk RA Raudatul Ulum. Oh, RA-na wa-towa. Kaulâ mon soro ngajhâr, ta' endâ' tako' sarongè tajâ'. Lagu, makè lagu nè kan maso' sowarghâ, ghi. Makè lagu maso' sowarghâ. Lagu nè kan apa cang laguna. Makè mon laguna bhâghus, maso'... Bâdâ lagu bhâghus, bâdâ. Jangan pegang dulu. Terereret, ya, no? Jangan cium dulu. Terereret. Karena baru saja kita berkenalan. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Arè makè lagu maso'... Bâdâ makè lagu maso' naraka, bâdâ. Waktuku kecil aku. Ajo makè lagu jahannam, jo, ah. Yang mungil-mungil, ku sentil-sentil, ku kira pentil, tak taunya sutil, ajo. Ajo makè lagu naraka, jo, ah. Waktuku tolol, aku tak tahu yang nongol. Hafal kabbhi. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pentola. Insyaallah, pottrana ajunan sè bâdâ kanto ngartè èlmo aghâma. Mola ngartè èlmo aghâma, insyaallah dhâddhi na' poto, na' poto sè abror. Mola na' poto abror, insyaallah dhâddhi kabhunga'an kaulâ ajunan. Amin. Lakè soleh, binè solehah, na' poto sè tako' ka Allah. Sè nomer tello', wa khulata'uhu sholihin, tatangghâ-tatangghâ sè ghus-bhâghus. Nèka kabhunga'an rèng neng-enneng. Sè nomer empa', wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Punya penghasilan, lo' nganggur, andi' lako è dhaèrana dhibi'. Meskipun ta' soghi, makè soghi mon ta' lè-molè dhâri Malaysia. Dina sabiyasa, bâ, sè penting kakana cokop. Insyaallah teppa' ajunan sadhâjâ. Allahumma. Ta' bisa nambâi polè karna dân kaulâ ghi' pindha'a. Dhâddhi, apa ghellâ' nyangghu aderrep, rowa? Dân kaulâ polana ghi' pindha'a, mandhâr bi' Allah padâ lanjhâng omor, ghi. Sanaos sambi aghâjâ' sè èpadâpa' dhâr manfaata, ghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Ya, Pak Tinggi, aman, Pak Tinggi, ngghi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.